piété hardie. Aurait Dieu, si quelque part dans un monde écarté, j'eusse grandi tout seul, nourri par une chèvre, sans maître, bégayant du cœur et de la lèvre, par l'esprit les yeux éplant la clarté, j'aurais pu dans tes bras jouir en liberté, des robustes plaisirs dont l'étude me sèvre, religieux debout et curieux sans fièvre, je n'aurais pas perdu la paix et la fierté. Mais ils sont venus tous s'acharner sur mon âme. Ils me rendent aveugle au jour qui te proclame et n'agite en moi que des flambeaux obscurs. Tes chemins sont barrés de tant de sacrés murs qu'à peine, en sapant tout sur mes pas, te verrai-je, et que ma piété ressemble au sacrilège. La prière. Je voudrais bien prier, je suis plein de soupirs. Ma cruelle raison veut que je les contienne. Ni les vœux suppliants d'une mère chrétienne, ni l'exemple des saints, ni le sang des martyrs, ni mon besoin d'aimer, ni mes grands repentirs, ni mes pleurs n'obtiendront que la foi me revienne. C'est une angoisse impie et sainte que la mienne. Mon doute insulte en moi le Dieu de mes désirs. Pourtant je vais prier, je suis trop solitaire. Aussi que j'ai posé mes deux genoux à terre, je vous attends, Seigneur. Seigneur, êtes-vous là? J'ai beau joindre les mains et le front sur la Bible, redire le credo que ma bouche est pleure. Je ne sens rien du tout devant moi. C'est horrible. Bonne mort. Le Phédon jette en larmes un céleste reflet, mais rien n'est plus suave au cœur que l'Évangile. Délicat embaumeur de la raison fragile, il sent la myrrhe, il coule aussi doux que le lait. Dans si pure leçon rien n'est prouvé, tout plaît. Le bon samaritain qui prodigue son huile, l'héroïsme indulgent pour la plèbe servile, l'âme offerte à l'épreuve et le joug soufflé. On dit que les mourants ont foi dans ce beau livre. Quand la raison fléchit, il apaise, il enivre, et l'agonie trouve un généreux soutien. Prêtre, tu mouilleras mon front qui te résiste. Trop faible pour douter, je m'en irai moins triste, dans le néant peut-être, avec l'espoir chrétien. La grande ours. La grande ours, archipel de l'océan sans bord, scintillait bien avant qu'elle fût regardée, bien avant qu'il errât des pâtres en Chaldée, et que l'âme anxieuse eût habité les corps. D'innombrables vivants contemplent depuis lors sa lointaine lueur aveuglément dardée, indifférente aux yeux qui l'auront obsédée. La grande ours luira sur le dernier des morts. Tu n'as pas l'air chrétien, la croyance en étonne.
aux figures fatales, exactes et monotones, pareilles à cette clou d'or plantée sur un drap noir. Ta précise lenteur et ta froide lumière déconcertent à la fois. C'est toi qui, la première, m'as fait examiner mes prières du soir. Cri perdu. Quelqu'un m'est apparu très loin dans le passé. C'était un ouvrier des hautes pyramides, adolescent perdu dans ces foules timides qu'écrase le granit pour Khéops s'entasser. Or ses genoux tremblaient. Il pliait, harassé, sous la pierre, surcroît au poids des cieux torrides. L'effort gonflait son front et le creusait de rides. Il cria tout à coup comme un arbre cassé. Ce cri fit frémir l'air, ébranla les terres sombres, monta, puis atteignit les étoiles sans nombre, où l'astrologue lit les jeux tristes du sort. Il monte, il va, cherchant les dieux la justice, et depuis 3000 ans sous l'énorme bâtisse, dans sa gloire, Khéops inaltérable dort. Tout ou rien. J'ai deux tentations, fortes également. Le duvet de la rose, le crin du cilice. Une rose du moins qui jamais ne se plisse, un cilice qui morde opiniâtrement. Car les répits ne font qu'attiser le tourment. Et le plus léger trouble est le pire supplice. S'il traverse les vieux heures de délices, plutôt le franc malheur que le bonheur qui ment. Un jeune incorruptible ou bien l'ivresse entière, maintenir vierge en soi l'horreur de la matière, ou, moins beau, sans remords, en épuiser l'amour. Mais, pur et vil, je sens le charbon d'Isaïe, et le trop cher baiser de la femme ennemie, châtier ou flatter mes lèvres tour à tour. La lutte. Chaque nuit, tourmenté par un doute nouveau, je provoque le sphinx et j'affirme et je nie. Plus terrible se dresse aux heures d'insomnie l'inconnu monstrueux qui hante mon cerveau. En silence, les yeux grands ouverts, sans flambeau, sur le géant je tente une étreinte infinie. Et dans mon lit étroit, toute la joie est bannie. Je lutte sans bouger comme dans un tombeau. Parfois ma mère vient, lève sur moi sa lampe et me dit, en voyant la sueur qui me trempe, « Souffres-tu, mon enfant? Pourquoi ne dors-tu pas ?» Je lui réponds, ému de sa bonté chagrine, une main sur mon front, l'autre sur ma poitrine. Avec Dieu cette nuit, mère, j'ai des combats.
rouge ou noir. Pascal, pour mon salut, à quel Dieu dois-je croire? Tu doutes? Crois au mien. C'est loin hasardeux. Il est ou non, forcé d'avouer l'un des deux. Paris. Dans l'infini court, la rouge ou la noire. Tu risques le plaisir, hors l'immortelle gloire, contre l'éternité, le plus grand des enjeux. Exposer qu'une vie est certes avantageux, le plus sûr vaut moins qu'un ciel aléatoire. Pitié, maître, j'avance et retire ma main. Joueur que le tapis sollicite et repousse, j'hésite dans la vie légitime et douce. Tout mon être répugne à ce choix inhumain. Le cœur a ses raisons où la raison s'abîme, et dans calcul est faux si je m'en sens victime. Chez l'antiquaire, entre mille débris au hasard amassés, un Christ en vieil ivoire, exposé dans la rue, jette l'adieu suprême à sa foi disparue, et s'enfuir ses genoux infiniment lassés. En face, une Vénus, gloire des arts passés, sort de la draperie à ses flancs retenus, naturelle et divine, offrant sa beauté nue, sans bras, pareil au tronc de lierres enlacés. La volupté sereine et l'immense tendresse, aux passants affairés n'offrent plus de caresses. L'une a les bras cloués, l'autre a les bras rompus. L'homme, sans charité, revend ce qu'il achète. La femme lui marchand d'une nuit inquiète, les beaux embrassements ne se prodiguent plus. Les dieux. Le dieu du laboureur est comme un très vieux roi, de chair et d'os, seigneur du champ qui l'ensemence. Le dieu de son curé règne aussi, mais immense, 3 fois unique, esprit, fils et père de soi. Le déiste contemple un pur je ne sais quoi, lointain, par qui le monde, en s'ordonnant, commence. Et le savant qui rit de leur sainte démence nomme son Dieu nature et n'en fait qu'une loi. Kant ne sait même plus si quelque chose existe, et Fichte, usurpateur du temple vide et triste, se divinise afin qu'un Dieu reste debout. Ainsi roule toujours, du néant aux idoles, du blasphème au credo, les multitudes folles. Dieu n'est pas rien, mais Dieu n'est personne. Il est tout. Un bonhomme. C'était un homme doux, de chétive santé, qui, tout en polissant des verres de lunettes, mit l'essence divine en formule très nette, si nette que le monde en fut épouvanté. Ce sage de montrer avec simplicité que le bien et le mal sont d'antiques sornettes, et les libres mortels d'humbles marionnettes, dont le fil est aux mains de la nécessité. Pieux admirateurs de la Sainte Écriture, il n'y voulait pas voir un Dieu contre nature, à quoi la synagogue en rage s'opposa.
Loin d'elle, polissant des verres de lunettes, il aidait les savants à compter les planètes. C'était un homme doux, Baruch de Spinoza. Scrupule. Vous êtes ignorant comme moi, plus encore. Innombrable soleil. La raison de vos lois vous échappe. Et, soumis, vous prodiguez sans choix les vibrantes clartés dont l'abîme s'odore. Je ne sais rien non plus, rose qui vient d'éclore. Et vous ne savez rien, zéphyr, fleuve et bois. Et le monde invisible est celui que je vois, ne savent rien d'un but et d'un plan que j'ignore. L'ignorance est partout, et la divinité, ni dans l'atome obscur, ni dans l'humanité, ne se lève en criant « Je suis, me révèle ». Étrange vérité, pénible à concevoir, gênante pour le cœur comme pour la cervelle. Que l'univers, le tout, soit Dieu sans le savoir. La confession. Un de mes grands péchés me suivait pas à pas, se plaignant de vieillir dans un lâche mystère. Sous la dent du remords, il ne se pouvait taire, et parlait haut tout seul quand je n'y veillais pas. Au long du lourd secret dont je me sentais là, me soulager au sein d'un bon dépositaire, j'ai, pour trouver la nuit, fait un trou dans la terre. Et là j'ai confessé ma faute à Dieu, tout bas. Heureux le meurtrier sous la main d'un prêtre. Il ne voit plus le sang épongé reparaître, à l'heure ténébreuse où le coup fut donné. J'ai dit un moindre crime à l'oreille divine, où je l'ai dit, la terre fait croître une épine, et je n'ai jamais su si j'étais pardonné. Les deux vertiges. Le voyageur, debout sur la plus haute cime, à travers le rideau d'une rose vapeur, mesure avec la sonde immense de la peur, sous ses genoux tremblants la fuite de l'abîme. Ce besoin de voir téméraire victime, du haut de la raison je sonde avec stupeur le dessous infini de ce monde trompeur, et je traîne avec moi partout mon gouffre intime. L'abîme est différent, mais pareil notre émoi. Le grand vide, attirant le voyageur, l'étonne. Sollicité par Dieu, j'ai des éclairs d'effroi. Mais lui, par son vertige, il ne surprend personne. On trouve naturel qu'il pâlisse et frissonne. Et moi, j'ai l'air de fou. Je ne sais pas pourquoi. Le doute. La blanche vérité dort au fond d'un grand puits.
Plus d'un fuit cet abîme où n'y prend jamais garde. Moi, par un sombre amour, tout seul je m'y hasarde. Tu descends à travers la plus noire des nuits. Et j'entraîne le câble aussi loin que je puis. Or, je l'ai déroulé jusqu'au bout. Je regarde, et, les bras étendus, la prunelle à garde, je scie sans rien voir ni rencontrer depuis. Elle est là cependant, je l'entends qui respire. Mais, pendule éternelle que sa puissance attire, je passe et je repasse et tâte l'ombre en vain. Ne pourrais-je allonger cette corde flottante et remonter au jour dont la gaieté m'attend? Et dois-je dans l'horreur me balancer sans fin? Tombeau. L'homme qu'on a cru mort, de son sommeil profond, s'éveille. Un frisson court dans sa chair engourdie. Il appelle. Personne. Et sa plainte assourdie lui semble retomber d'un étrange plafond. Seul dans le vide épais que les ténèbres font, il écoute et, roulant pleine de léthargie, sa prunelle par l'ombre et la peur élargie, il sonde éperdument l'obscurité sans fond. Personne. À se dresser faible et lent, il s'apprête. Et voilà que des pieds, des reins de la tête. Horreur! La heurté si blanche à la fois. Dors. Ne t'adresse plus vers le haut empyrée. Ô mon âme, retiens ton essor et ta voix, pour ne pas te sentir toute vive enterrée.